saib tus no na yom, tus no kuj yog ib tug heev nyuj uas loj tas zog nyob kiag rau nram sab av liab lav kaum no yom. Hnub no kuj yog tias coj tuaj ncig tshav, kuj yog tus nyuj uas loj cuab xim tas zog na. Ntsia ntawm tus nyuj lawm kuj ntxim yog ib tug nyuj uas yuav txawj thiab. Yog tus kwv tij Tsu Yaj nyob rau sab nram lav kaum av liab nram no, kuj tu tau tus heev nyuj uas loj tas zog na. Kuj yog tias ib tug heev nyuj uas kub mas yeej ntev tas zog thiab ntsia tus lav xab nab ntxim yog ib tug nyuj uas muaj hnub nyoog lawm thiab muaj pab xaus kas sib nraus thiab. Kuj yog tus nyuj uas loj tas zog. Nyuj no tsawg xyoo lawm? Tu hauv tsev los yog yuav qhov twg los na nyuj no na? Yuav Nyab Laj. Yuav sab Nyab Laj los puas yog? Kuj yog ib tug nyuj uas loj tas zog yuav nyob rau sab Nyab Laj los na. Kuj yog ib tug nyuj loj tas zog cuab xim tas zog ntag. Cov nyuj loj loj no mas nrau mas muaj ceem xwb xwb na. Yeej yog ib tug uas loj tas zog. Muab coj los tso kiag rau qhov no ces hawj tas zog li ntag. Cuab xim tas zog zoo nkauj tas zog na. Seb tsoom kwv tij neej tsa leej twg ho muaj cov phim thiab no ho coj tuaj peb tso xuab no si nyob rau sab av liab lav kaum nram no. Kuj yuav kom txawj kuj tsis txawj thiab tab sis mas yeej nrau tau sim nyog thiab. Nyob kiag rau sab av liab lav kaum nram no, hnub no kuv tuaj pom pab nyuj no kuv nyiam tshaj plaws tus no na. Tus no kuj yog ib tug loj zoo nkauj tas zog kuv nyiam tshaj plaws nyob rau hnub no. Pom lawv cab tuaj tso ncig tshav si ces yeej loj zoo nkauj tas zog. Nyob rau sab ntawm av liab lav kaum, Khuees Vias Cas nram no. Loj cuab xim tas zog na, seb tsoom kwv tij neej tsa leej twg ho muaj nyuj phim thiab los tuaj peb tso nrau. Nqov suab meej ntiav li qhov no tam sim no ntag. Ces saib tus txuas ntxiv no na, tus no kuj yog ib tug heev nyuj uas loj cuab xim kawg nkaus li thiab ntag. Kuj yog ib tug nto kiag hluas nyuj li qhov pom no thiab. Loj cuab xim tas zog na, kub ces yeej zuag plias li xwb ntag. Kuj yog tus nyuj ntxim muaj hnub nyoog kawg nkaus lawm. Nyob kiag rau sab nram av liab lav kaum no no. Loj cuab xim tas zog, ntseeg tias cov nyuj loj loj no mas yuav rau txawj xwb rau qhov tias nyob rau sab av liab no yeej hnov muaj koob nrov npe los mus kawg nkaus li lawm. Hawj Thoj yom, kuj yog tus tij laug Hawj Thoj nyob rau sab av liab lav kaum nram no. Kuj tu tau tus heev nyuj uas loj cuab xim tas zog li qhov pom no na. Kuj yog ib tug uas loj kawg nkaus. Cov nyuj uas nyob rau sab nram av liab lav kaum nram no yeej phim rau peb cov nyuj xais xum mus tshaj plaws thiab. Hnub no ces kuj yog tuaj peb plaub tug loj tas zog na. Seb ib tsoom kwv tij neej tsa nyob rau txhua txhia qhov chaw nej ho muaj nyuj thiab no los ho sib cog coj tuaj thiab, yeej muaj cov nyuj loj phim tas zog li ntag. Qhov pom tam sim no na. Ces saib tus no na yom, tus no kuj yog tus heev liab heev ees uas loj cuab xim tas zog, hnub no kuj yog coj tuaj tso ncig tshav kom hawj. Kuj yog tus uas cuab xim tas zog na. Pom tias saib tus nyuj lawm yeej ntxim yog tus nyuj uas yuav txawj thiab, yeej ntxim yog ib tug nyuj uas muaj pab xaus kas nrau lawm rau qhov yeej yog ib tug muaj hnub nyoog tsawv ntag, ntsia tus nyuj ntxim muaj hnub nyoog lawm. Loj cuab xim tas zog. Maj cia tos txog 30 no seb lawv ho puas cav los mus tso nrau rau peb tau saib, rau qhov tias yeej yog tus nyuj uas piav rau los yeej ntxim txawj xwb na.